Un dia special, awe, como Minister di Finansa, nos ta cumpli cu nos responsabilidad conforme nos Constitucion pa entrega presupuesto di pais Aruba na tempo. Riba 1 di september 2022 nos ta haci entrega di presupuesto pa aña 2023 na Presidente di Parlamento den e forma digital. Cu esaki nos ta cumpli cu nos deber y tambe ta brinda e orenan Parlamento e tempo necesario pa por pasa, pa por studia e presupuesto y tambe bay pa su debate, pa asina cu aña bolter pais Aruba por tin su presupuesto na ordo. Esaki tabata un trabou di ekipo pa cual nos kier gradici di curason Departamento di Finansa, Departamento di Legislacion, pero tur e otro hendenan cu a traha duro, e ekipo tambe di ministernan, e begrotingscoordinatorennan manera cu nan ta wordo yama, danki di curason pa por pone cu awe, despues di diescinco aña di tempo, Aruba atrobe por cumpli conforme nos Constitucion. Masha danki. Bon dia, awe ta un dia hopi importante pa pueblo, sigur pa locual cu ta ley, sigur pa locual cu ta Parlamento, cu entrega di e presupuesto 2023. Mi ta kere esaki ta marca un rumbo diferente, un rumbo unda cu finanzas tin prioridad cerca gobierno y sigur e ta duna e stimulo pa e futuro generacion. Awor aki ta keda den man di Parlamento pa procese y siguramente pa duna stabilidad di gobernacion, stabilidad pa pueblo di Aruba pa esaki ta pasa mas pronto posibel y asina ey tur hende sa y cada minister por haci su trabou debidamente y asina tene cuenta cu locual cu a ser presupuesta y seguramente cu e peticion semper pa mehora esaki. Pues, un bia mas pabien na gobierno, pabien na tur e cuerpo di ambtenaarnan, esnan cu ta traha, pasobra bia nos no ta wak nan, pero esey ta esnan cu ta e persona mas importante den e proceso di presupuesto, pabien na nan tambe, y menem a bisa otro aña nos ta spera di celebre den otro formato, unda cu 1 di september mester bira un dia festivo, Y un dia cu ta marca historia y marca e camino structural pa futuro con ta entrega un presupuesto. Ke men no es un tey pa semper, pero esunnan cu bin mester por sigui cana mesun camino asi den bienestar di pueblo di Aruba. Nogmaals danki pa bien na Gabinete Evelyn Wever-Croes dos den su totalidad y sigur Minister Xiomara pa e trabou incansabel pa locual cu ta financia, cu no ta un cartera facil, sino ta slabo ta haya tur camina, pero tin un hende mester hacié. Nogmaals pa bien, pa bien tur ambtenaar y Minister Xiomara.